Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 9 tarík Me 2026. Bangladec Rohingya refugee kemot soledde hálotoré acá gorí duniyar mazé asóde Rohingya bái boinainde zanor ar fúnor. E jinis yiánoré RSO torfóttu hondilla gorí maincór demakor loi kélar hoódde e jinissán tuáñráre daháibolla kucíc gorír. 5 tarík Me 2026or mazé Abdul Halim hoiyóre uggúa maincóre guli mari mari félaiyé. 6 tarík Me 2026 uggúa mazire guli mari mari félaiyé. E jinis iínoré Bangladecór midiyaye kavar gorédde asé. E hálotor mazé RSO torfóttu Rohingya koumor demakoré hondilla gorí wac gorér hoódde e jinissán aijja Rohingya báindoré daháibar kucíc goríyum. Aziya bicibbar 7 tarík, 5 mac, 2026, añí onorár bái SK Ashraful Islam. Aziyar vidiyo onorá cúru óite céc foijjonto fúni zaiban. Dhákottu mask fiñdi hotá hoódde bái íbaré siníbolla bóli soódde báiyain, dhákottu ziyán fotó asé, yián híbar fotó. Uggúa manúicoré hóraf hóbor agottún manúic íbar gom hórak fottí ekkán saá foribó. Bangladec Rohingya refugee kempor mazé duwá duwá manúic zane guli mari mari félai baade noiya goríyoré koumor demakoré bodolibólla buliyóre hoódde hotágin añára fúni sai. Honó somosya nái. Kempor mazé abáro din bodin maramari, húni, mardar, manúicoré sadaron am pablik ókkolóre hómki de diyan onorá deikkón. Duniyar mazé asé dé Rohingya ókkolé dekér ar fúner, RSO torfóttu Abdul Halimoré guli mari mardar goijjé buli Bangladecór midiyar thru zana giyé. Roz Kamal hoiyóre uggúa mazireyó guli mariyóre RSO torfóttu mardar goijjé buli Bangladecór midiya ókkolé hoiyé ar tarár femili membor ókkolé muk zobani ókkol diyé. Añár zamairé guli loi maijjé dé. Ítara só háñt zon asé manúic, RSO goré dé, ítara manúic hóti goré dé. Roz Kamaloré ehón mari félai maijjé dé RSO ye. Yar ageyó manúicoré hontará beci zulum wagera goijjíl, manúicoré hómki diyoré, bair gorí diyoré, ki ki goijjíl yián onorá deikkón. Yiántu goto haliyayó Abdul Halimoré hodún háraf maincór dhai ókkolé mariyóre RSO r namor mazé baza diyé dé, yián onorá deikkón. Kintu baza dileyó céce zaiyóre ziyán hók asé yiánoré bair gorí aiyé dé yián onorá deikkón. Héndilla RSO torfóttu noiya manúic ókkolóre elzam ókkol lagaiyóre héndilla golot sóbut ókkol gorí dahó buli refugee kemottu maincé hoiyé. Kempor mazé ehóno zibá RSO asé, ibár kissú membar ókkolé dhoilla bodhoilla hómki ókkol dedde. Héndilla kissú manúicor agottú onorá soón. Honó vidiyor mazé honó maincór muk zobani, honókkan pruf nodahónor baade manúic hodúnor nam ókkol dóriyóre refugee kemot soledde hálotoré nifáibolla, manúicor demakoré bodolibólla, endilla misá háñsa hotá ókkol hoibólla tuáñráre rait yián hone diyé dé? Tuáñrár oganaizéconor torfóttu diyé dé né? Endilla háñsa misá hotábattára hoibólla Islam dórmo manoiya ókkolóre ejazot yián Islam dórmor mazé de né? Endilla misá háñsa hotá hoói hoói e koumoré ar hotó bosór besakina goríba, e jiníssán duniyar muúntu súal uçí aiyér. Zibá uggúa niki Ansar Ahmod, bafor nam Gura Miya, maar nam Fatema. Íbar boyos óilde 30 bosór. FCN nombor 286995. Kemp 5, Bollok D11 mazé táke. Íbare ARSA mazé Maistor Ansar buli hoiyóre dhake. Ar uggúa Háfez Ahmod, íbare ARSA mazé Moloi Abu Saber hoiyóre dhake. Kemp 5, Bollok A, sab Bollok A05. Íbar FCN nombor óilde 401615. Ei itará dunúzone Kutufalong sáiḍor mazé de endilla añcthuwán kemor zimmadari ARSAr torfóttun diyé buli kemfor mazé táke de sadaron pablik ókkole riport diyóre aiccé. Zedún báiyain de social mediar mazé hóbora hóbori YouTube, Facebookor mazé soódda asó, tuáñra endilla golot information iínottú tuáñra basi tákiyo, ziínor zoriya koumor bútore fitna ar fásad baráibar kucíc goré de endilla jinís iínottú tuáñra basi tákiyo. Bicí Facebook page ókkolor mazé héndilla noóiya hotábattára ókkol, dhoilla bodhoilla manúicor uore elzam ókkol lagaiyóre héndilla hóbora hóbori ókkol gorédde banadde iín tuáñra beggílin dekór. Bangladecór midiya ókkole yó becá-becí Ruáingar hóbor ókkolóre kabar gorédde tuáñra dekór. Sairó dhákottú saáiyoré hákikot ziyán asé, yíanoré loibálla kucíc goríyo. Nize nize nizor partir, nizor oganaizéconor taarif loiyóre nize nize gorédde endilla hóbora hóbori iínottú Ruáinga báiyain basi tákiyo.